Pemicu batuk bisa bermacam-macam, baik dari kuman atau virus, bahkan juga makanan. Nah, pastinya batuk itu adalah reaksi tubuh untuk kita menahan dari benda asing. Jadi bila ada virus itu atau bakteri yang masuk ke tenggorokan, itu dilawannya dengan batuk itu. Apa aja contohnya? Kalau misalnya dari bakteri ya pasti misalnya dari debu, apalagi orang yang alergi gampang sekali memicu batuk karena imunnya sangat sensitif. Lalu dari makanan, nah pasti ada makanan gorengan atau yang terlalu dingin atau es hingga melukai tenggorokan, dan juga makanan-makanan pedas yang pastinya dapat lebih menginflamasi